Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV channel ti kɔn kɛ lär mi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ɛn ɛ nɛr mal wëë kä yɛ. Yɛn naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Lär mal liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ dee ni SSPDF kiɛ dee ni tin kɔn in piny Kiir Mayardit. Tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱diɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cieŋ kɛn kɛ jɛ kiɛ kɛ cuɔ̱cɛ da̱a̱n cuc kɛn kɛ jɛ. Jɛ ruac ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɔni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä Nuɛr Online TV channel kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ tin ba nööŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Nhɔakä jɛn ɣöö bä deri car bä deri jak kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Mi tëëkɛ mi guic jɛn ɣöö deri lar bi gɔ̱a̱r piny, bi gɔ̱r kɛ thok English kiɛ bi gɔ̱r kɛ thok Naath, bi ɛn a jek. Kä jɛn lɛr ɛmɛ bi kɔn liŋɛni ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ kui̱ dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, in te rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ. Mɛn ca lat kɛ kui̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Ci dec ni Kiir Mayardit gaak kiɛ jiɛth lo̱ckiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Kiir kɛ ɣöö ka̱n kɛ ka̱m yio̱o̱kiɛn kiɛ kɛn kɛ ka̱p. Kɛn kɛ ka̱p kɛ ko̱r run ti ŋuan kɛn dec ni SSPDF. Ɛn SSPDF, South Sudan People Defense Force, ɛ kɛn i̱ use Kiir ni nɛy. Kä thil mi käm ɛ kɛ. Kɛn thil mi käm kɛ nɛy, kä nɛy kɛ kɔn i̱ ti naath, kɛ kɔn i̱ ti tekɛ dho̱r, ti nɛy kɛ gaat, ti nɛy kɛ män, ti go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɔ. Kä ŋot ɛ bä, thil mi jiäk nɛy. La nɛy promise kiɛ la lat kɛ la nɛy jiök ɛn ɣöö ba yɛ moc kɛ yio̱o̱k kiɛ bia kɛp. Kä thil yio̱o̱dɛ ba ŋun. Ci kɛn tämɛ kɛ jɛn pay ɛmɛ ca lat ɣöö kɛ cäŋ 24 wä kɛ cäŋ 25 kä pay diɔ̱k ɛmɛ dɔ̱ŋ dee nɛy ka̱p kɛ yio̱o̱k kä ŋot ɛ bä. Ca jɛ ŋɛth kɛ ɣöö kɛn promise ni diaal a ti la ka lat kɛ bikɛ rɔ yac ɛn ɣöö ba yio̱o̱k ba kɛ kɛp i̱ yɔp yio̱o̱k bikɛ wä thil. Ɛnɔ. Kä kɔn ti nɛy kɛ män kɛnɛ gaat ti go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kiɛ ti go̱o̱r kuän mi dee kɛn ɛ cam. Ɛnɔ. Jɛn i̱ duŋ yio̱o̱ni ɛ riɛk kɛnɛ kä kɔn täni la nɛy naŋ kɛ rɛy ko̱ri, ti wä nɛy ko̱r kɛ kɛ. Ɛn gua̱th ca nɛy ja̱k thi̱n ɔ bi nɛy order bi nɛy liŋ a lo̱ wä nɛy ko̱r. Ɛn ɛmɛni jakä kɔ kä bi nɛy gaak kɛ Kiir ɛn da̱a̱n kulɛ la kuäärä. Kiir Mayardit ŋäc kɔn ɛ cɛ dec ni ŋuan cɛ kɛ ja̱k rɛy wi̱i̱n ti go̱o̱r rɛy wec kä South Sudan ti la dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force. La raan ɛ ja̱k ɛ kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ciaŋ dec ni ciaŋ. Ca ji̱ a jiök ɛn ɣöö ji̱ naŋ kɛ ji̱ gua̱a̱th mi la naŋ ni ji̱ bäth lɔr ɛ baŋ bi ku jek ɛn thɔŋ mi naŋ ni ji̱ rɛy ko̱o̱r wa cua̱th ni ji̱ rɛy ko̱o̱r wi̱i̱ lɛl iŋu bi wä. Ɛnɔ. Nɛy ti thil communication kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ dec ni. Ti ci communicate bä kɛ ci manikiɛn. Dɔ̱ŋ raan te ni kɛ run 2, run 3, run 4, run 5 kiɛ run 10 bä ca gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti thi̱n ca jɛ ŋäc. Ji̱n ɔ ti piny kumɛ. Kä jɛn ɔ gua̱th da̱a̱n a ti thi̱n cuc thi̱n kä nyɔk. Ni ti kɔn la ci muɔɔr in kɔn dɔ̱ŋ deri luäk thil mi jek kɛnɛ kä ji̱ kä kɔn tɔ̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱n deri duɔ̱ɔ̱r deri jek. Kä ji̱n ɔ ti rɛy dee kä gaŋ i̱ wec kä thil mi lät wec ɛ kä ji̱. Ɛn ɛmɔ cɛ dee ni cɛ kɛ jak ɣöö bi lɔcdiɛn bɛ jiath kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä ɣöö thilɛ kuän mi jek kɛnɛ kualɛ use nikɛ. Ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö kɔn yuɔ̱ɔ̱th kɛn ni ɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ce̱tkɛ dec ni diaal kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö yuɔ̱ɔ̱th kɛn kɛ kä thilɛ kɛ yio̱w kä thilɛ mi jek kɛn. Ci kɛn nyɔk ruac bä ɛmɛn ni diaal kɔn tin te kä buɔ̱n ti gööl bä ɛn ɣöö thilɛ kuän kiɛ thilɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ. Ce̱tkɛ buɔ̱n SPLM-IO thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek kɛn. Mi dɔ̱ŋ dee raan kulɛ kɛp. Liɛp kɛn ɣöö mi ca mal ca jɛ kulɛ tha̱a̱ny dɔ̱ŋ jɛn dee naath dee kɛn yio̱w kulɛ kɛp ɔ. Ala promise dan ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ naath bikɛ käp kɛ yio̱w. Ala civil servant wen police ni kiɛ dec ni kiɛ ni ram mɔ mi la lät kumɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca promise ti ŋuan ca kɛ lat duundɛ ɣöö thilɛ mi jek nɛy thilɛ mi cop. Tha̱a̱ŋ guäthni yɔm mi ci yio̱w bikɛ bi yio̱w bikɛ bi gɛm ci kɛn cup kɛn kɔn la dec ni. So South Sudan, SSPDF, ɛnɔ, a cuc kɛn kɛ thil kua̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn dee kumɛ derɛ ca̱r thi̱n kɛ ɣöö derɛ nɛy moc kɛ mi cam nɛy, kiɛ derɛ nɛy moc kɛ ŋuanɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy dee li̱w bi lɔr baaŋ kä thil mi ka̱m kɛ nɛy, ba ji̱ ja̱k gua̱a̱rdiɛn, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱tkɛ, math nɛy ni kɔaŋ, gua̱a̱rdan ni thi̱n, cäŋ ɛ kuän puɔ̱ny thil ni jɛ. Ni duɔ̱ɔ̱p dan kun nɛy survive kɛ jɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p bec bec. Kɔn tɛn ben nyier kɛ nɛy guänh kɔn ti ni thi̱n. Ɛnɔ. Nyier kɛ nɛy, a lo̱ guic kɛ nɛy ɣöö dɔ̱ŋ la nɛy juɔ̱r kɛ muɔc kɛ nɛy yio̱w, ɛnɔ. So kɛ tɔ̱tɔ̱ bäni kɛ ti bec bec kä thil mi ka̱m kɛ nɛy cuc nɛy bä. Kä la nɛy ja̱k kä remote area thil gua̱a̱m mi nɛy kuän nɛy jek thi̱n. La nɛy ja̱k kɛ ko̱ bi nɛy duɔ̱ɔ̱k ku lo̱ ji̱ kɛn gua̱th nɛy thi̱n i̱. Kä yɔn community mi nɛy thi̱n ɔ, la nɛy cuc thil kuän ji̱k nɛy thi̱n bä. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi nɛy kulɛ tëk kɛ jɔmɔ kä ci kumɛ cɛ nɛy jakä ɣöö derɛ nɛy duɔ̱ɔ̱rdiɛn ɛ jek. Ci kɛn jɔwdiɛn ci kɛn ɛ jakä ɣöö dee jɔw ɛmɛ dee jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cuc kɛ kɛ. Ɛn ɣöö SSPDF soldiers kɛnɛ SPLM-IO ɛn ɣöö tekɛ rɛy cuckä thilɛ kuän nɔmɔ ɛ mi lat kɛnɛ. Ɛn duŋ kua̱n mi di̱i̱t ci kɛn ciɛ mandiɛn ci kɛn lɛ luäŋ kɛ mi lät kɛnɛ kä, kä ci kɛn pua̱nykiɛn bä ci kɛn lɛ luäŋ bä kɛ lät kä. Kä run tɔ̱ wänɛ kɛn dɔ̱ŋ na rɛy dëëcni ɛ ji̱n dëëc kä dɔ̱ŋ thi̱n kä thilɛ mi gɔaa mi jiäki thilɛ mi lät bä kä wecdu. Kual go̱r ɔ ji̱n yɔp mi ci raan ɛ kiɛ cia ko̱r kä ci wä buɔ̱m dɔ̱ŋ ba ji̱ kul moc kɛ guɔ̱r. Guɔ̱r mɔ yɔp ba kul wä tök ba yio̱o̱k ba kɛ rep. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn te nakä jɛ rɛy dëëcni nɔmɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn cuckä ti kɛ rɛy cuckä kɛ ɣöö mi thil mi gɔaa mi ci la̱t ca ji̱ bi recognize. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ ɛ ji̱n general kiɛ ji̱n captain. Ɛn gua̱th mi ba ji̱ kulɛ moc kɛ raŋ kiɛ ba ji̱ moc kɛ guɔ̱r. Ɛn guɔ̱r mɔ mi ca ka̱m mi yɔ dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r bi kulɛ jek kɛ jɛ. Cɛ wä nɔmɔ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in cieŋ nakä jɛ. So ɛ jɛn lɛrdan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛl ɛn ɛmɛ kɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ kä dëëcni SSPDF kɛnɛ dëëcni SPLM-IO ɛn ɣöö tekɛ rɛy cuckä thilɛ kɛ kuän mi jek kɛnɛ mi kɛɛp kɛnɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Tekɛ rɛy cuckä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cia liŋ ɔni kä ti diaal tekɛ piny ŋa̱ tekɛ piny Kiir Mayardit kä ɣöö jɛ ramdan tëë ti diaal tekɛ provide. Ɛ kɛn li̱w kɛ lɔrä baaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thilɛ mi jek raan ɛ thi̱n. Ba cɔl i̱ ji̱ ji̱n ëë rɛw kä ji̱n ɔni li̱w ciënu kɛ buɔth ci li̱w yɔ cäŋ ji̱ dhuaar cakɛ nyɔk mi kuakä tim nikɛ cäŋ ci li̱w ɔ cɛ thuɔ̱k thil ram bi rɛ diɛɛr kɛ gaatku kɛ ciekdu. Bi cuɔ wee wee nɔnɔ. Cɛ wee ti̱ti̱ dum mi gɛɛr rɔɔdɛ kumɛ lo̱ dee na nyɔk ca̱r thi̱n ɛmɔ dee ram mi gɔaa ɛ nyɔk. Kɔn SSPDF canɛ diaal deploy gua̱thni tin kɔn tin ti civilian thi̱n ni rɛy wec. La guäthdan dee nɛy te thi̱n ɛn mi dɔ̱ŋ tëëk wec mi gak kɛ wec. Dee jɛn dee nɛy thi̱n dee nɛy kulɛ cɔl ɣöö kɛ kɔn national hero kiɛ kɛ kɔn hero ni. Ɛn ɣöö ba nɛy cɔl hero ni bä kä ti nɛy within rɛy wec. Ɛ näk nɛy ni nɛy kɔ ti ce̱tkɛ nɛy. Nɔmɔ ci hero. Nɔmɔni cɛ wä kä ci ji̱ raan ci läni wec ikä gua̱a̱th mɔ. Ci läni do̱r dɔ̱diɛn ikä kiɛ ci läni ram kɛl kä ruaadɛ a lo̱ läni interest ram kɛl mi la politician. Kä ci go̱r jɛn wä bi wec a bi lät ikä. Mi li̱w ikä ɣöö ci do̱r dɔ̱diɛn ci wä yuan mac ci hero nɔmɔ ci ji̱ ram la hero. Ɣöö cɛ ji̱n politician thil i̱ dääk kɛ politician in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ɛn ram mi wä kä dec ɛ ji̱n police ɛ ji̱n SSPDF. Kɛnɛ diaal tɔ̱ni nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee kɛn län wec ikä. Thilɛ mi cɔal personal interest, thilɛ ram dee kɛn guɔ̱ɔ̱r mi la siasin dee kɛn län wec ikä. Duundɛ ɣöö cuɔ̱c cuc kɛn ɛn tämɛ wëë kɛn i̱ ti kɔn in te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn mi naan dee jek dee cam dee rialikä. Kä ci kɛn nɛy diaal jek ko̱o̱r bä gua̱a̱th bi nɛy li̱w thi̱n lɔrä baaŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn naan ca la̱t, ɛ jɛn naan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Bia tekɛ mal, bye bye.